Нохчийн къоман бӀаьвнаш, гӀаланаш, уьш архитектуран эсаллин хӀолламаш хилла ца Ӏа. Уьш дийна тешаш ю, дай лоран кост вайн схьакхачо еш. Нохчийн республикан архиван декъехь чоте эцна масех бӀе культурни тӀаьхьенна гӀишлош ю. ХӀора а шайлахь ламастийн а, историн а башхаллаш йолуш. Готтара ширачу хен кӀоргене кхойчу, масех эзарнашкахь маьлхан кешнаш, хадар бӀаьвнаш, гӀаланаш, къапалгаш, исбаьхьа архитектуран хӀолламаш билгалбевр бара. Ткъа таханлера церан хьал сагатдойтуш ду. ХӀунда аьлча мегаг чоте эца ларадалле, Ӏаламан хийцамаш а, диттийн орамаш а доьдуьйтуш лаьтта дукхах йолчеран. Цу хиламан гӀаролехь хуьлуш, цкъа мацах Галанчожан кӀошт лаьттинчу хьаладахара тхо. Тхан экспедицин декъехь Нохчийн республикан Ӏилман, талламан институтан директор Батаев Дени а волуш. Цо шен къамелехь билгалдира, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна мел коьрта ду уьш Ӏалашъяр а, вайн къоман башхаллаш билгалъярехь церан оьшийла хилар а. Вай Нохчийчохь, лаьмнашкахь, иштта мелла а уллора лаьрча а, 3000, 5000, иштта хӀолламаш, асараш а, иштта дукха ю аьлла, и билгалдаьккхина и терахь а ду, делахь а, тахана царах юха йийсина, иштта юха меттаотто мегар йолуш кӀезиг ю. КӀезиг ю. БӀаьвнаш тӀедаьккхича, гӀаланаш тӀедаьккхича, тӀаккха кхин а кӀезиг хуьлу. Вай Кавказ тӀом болчу хенахь дукха юхийна. Цу хенахь дукха юхийна. Цул тӀаьхьа вай Сибрех дигана, хӀета а юхайийсинарш юхийна. ТӀаккха тӀаьхьара хилла болу хӀара шина тӀамехь, тӀаккха цара а дохуна, дукха хӀаллакйина вай, бӀаьвнаш йина, гӀаланаш йина. Делахь а, тахана юхайийсинарш вай масийтта бӀе ала мегар долуш ю. Царах юхайийсинарш вай ларъян еза. Олуш ду, консервация олуш ду. Цхьа а стаг тӀекхийдар воцуш, тӀеухур воцуш, ларъян езаш ю. ТӀаккха готтар чӀогӀа юхийна, цхьа бух бен боцуш дӀабаьккхина, цунах юха меттаотто. ХӀинца тахана вай кхузахь ду, юха меттаоттийна гӀаланаш ю, бӀаьвнаш ю. Иза и дика хӀума ду, иза, цу тӀехь тахана йолуш йолу материал, цемент, чаег дохуна, вай хӀин ма-дарра дохуна, и дича, иза бӀегӀалехь хир ду. Делахь а дохуна цхьа ах кхаччалц юхийнарш ю, оцунна олуш ду цхьа реставрация олуш ду. И реставрация еш, иш юха меттаоттийча бакъ ду. ТӀаккха вай цунна нагахь санна юха меттаотто езехь, нагахь санна консервация езехь, нагахь санна цунна и реставрация езехь, тӀаккха вай цигахь хӀун дан деза, тӀаккха хӀун белхаш дан деза, дерриг хӀума билгалдаьккхина ду вай. Цу тӀехь цхьа а вай цхьанна а агӀор кхин ладегӀа ца оьшуш, и хӀума вай кечдина а ду, дина а ду, чекхдаьккхина а ду. Кхузахь дукха хьолехь йолу гӀишлош боршамца тӀулг а буттуш йина ю, 70-80 бӀешарера лоруш ю хӀорш. Цул хьалха боршам лелош ца хилла, элира Денис. Меттигера йолчу гӀаланехь дерг аьлча, 500-600 шо терахьца билгалйовлу. Кхеран чолхе хилар, лекхачу тархаш тӀехь хӀорш йина хилар ду. ХӀокху Ӏин чухула мостагӀа тӀе ца кхачийта, цунна дуьхьало ян, дехьа а, сехьа а баьхна болу бахархошна маршо хилийта. Цкъа мацах кху Ӏин чухула дӀабоьдуш неӀ хилла олий дуьйцу. Боккха къинхьегамца бина болх бу хӀара, хи чуьра и ондийчу хьераш хьалатекхош, Ӏинах чугӀорна кхера мазал а йоцуш. Карарчу хенан Ӏилманчашкахь долу хаарш хилла цу хенахь баьхначаьргахь. Ӏаламан ницкъ бовза а, и кераберзо а. ХӀара гӀала юттуш болу тӀулг кхузахь, окху чохь-м тӀулг болуш бу шортта. Вайн ма-гарра гондахь баккха меттиг ю тӀулг ду. Оцу юккъе боршам, хӀара боршам цхьа ши тайпа кечбеш хилла. ХӀинца тахана цхьаболчара и песок, цемент цуьнан царний дӀанийсадо. Делахь ша хила ма-деззара хӀинца оха бина болу таллам царний хӀара боршам беш хилча, цунах туха езаш 10-15 хӀума ду тӀетуха езаш. Коьртера цунна и чӀагӀалла луш, кир олу-кх вай, кир. Но и вай хӀинца вай базарахь бухкуш болу кир бац иза. Вай базарахь бухкуш болу кира, и тӀе хи ма-кхеттехь, тӀуьнчу меттехь, меллаша дохуна, цунах чӀагӀалла ца луш дӀаболу. А хӀара догӀанехь, тӀаккха хи чохь чӀагӀалла тӀе а оьцуш, бӀешарашкахь, эзаршарашкахь лаьтта кхунна тӀехь. Ша и кир хилар совнах, цунна тӀе дукха хӀума тухуш ю. ТӀаккха и хӀума кху тӀе тухуш йолу хӀума шаерг, дӀо масийтта километр дӀа а воьдий, хьайохьуш ца хилла. Кху гоьндахь, хӀинца вайна гуш бара, и кир боккхуш болу тӀулг бу хӀара. И тӀулг иштта юххе пеш яц, иза охкуш хилла. И пеш 3 метр, 3 метр, ах метр кӀорга хилла. 2 метр шуьйра хилла. ТӀаккха оцу чохь дуьйна вайна гуш болу и кир боккхуш болу тӀулг оцу чу ахь чу буьллуш хилла. Чу а буьллий, агӀор-агӀора, агӀор, оцу тӀе доккха кӀор доккхуш хилла, оцу чу дуьйна и цӀе латъян хӀора йоккхуш хилла. ТӀулг хьа чу биллина болу тӀулг хьабаьккхинчул тӀаьхьа хӀора нийса ма еллехь, оцу чу кху гоьндахь хьаладолуш долу шортта ду дечка. И дечка, цунах цӀе а латайой, и боттуш хилла-кх и тӀулг. И боттучу хенахь цу гоьндахь волу, тӀе волу, гоьндахь волу хьокхуша, латта, можа латта дуй, цунах поппар бо, и поппар хьокхуш хилла. ТӀе а хьокхуш хилла, бухе а хьокхуш хилла. ТӀаккха иза шина дийнахь, кхаа дийнахь батта а боттий. ХӀинца вай ма-аллара, и 1 тонна кир батта, 7-8 ворда дечка дӀайоьдуш хилла. ТӀаккха и дечка дагийча, цунах вай олу юкъ. Юкъ ю олуш хилла-кх овкъара. И юкъ, хьаяьлла йолу и юкъ оцу боршаман тӀе тухуш хилла. ТӀаккха и вай хьаькхна болу дуьйна и поппар буй, и поппар беттанчул тӀаьхьа оцу поппарах, хӀинца оьрсийн маттахь, Ӏилманца цемент олуш ю иза дуьйна. ТӀаккха иза а цу тӀе тухуш хилла. Хьа а йоккхий, ата а отий, и тӀе тухуш хилла. ТӀаккха вай хьадогӀучу хенахь вайн гира-кх цхьа аша, аша. И аша а дуьйна хьа а оьций, цунах цхьа 10-20 процента и аша а тӀе тухуш хилла. ТӀаккха юха и кийга а йой, ткъа и кийгинчул тӀаьхьа, и тӀе тухуш йолу хӀума тӀе ца тоьхча, цунах и кхунна оьшуш болу боршам хир болуш бац. ХӀунда аьлча цунна тӀелатар, цунна чӀогӀа хилар, цунна дуьйна дӀасаозийча тӀететташ чӀогӀа хилар. ТӀаккха дуккха хӀума ду, тӀаккха цунна кочалла. ТӀаккха вай хӀинца олуш ду-кх, дукха хьолахь го-кх вайна. ДӀо тӀетухуш цу тӀе бежан йий а юй, цӀий тухуш хилла, тӀаккха котам буьйр, котам фоъ и тӀетухуш хилла. ХӀан-хӀа, оха тхуна ца карийна цу юкъехь. Шен оцу динца цхьанхьа цхьа сагӀа доккхуш, и цхьа болх дӀаболочу хенахь, и цӀий тӀеӀанош хила тарло. Фоъ ну а ду, чӀагӀалла, оха оцу фоанца а ду, болх бина оха. Но делахь оха юкъехь коьрта дерг кир бу, кир бу. ТӀаккха кӀолд юй, кӀолд. И кӀолд тухуш хилла. Оцу кӀолд тӀехь со мелла а алсам саца лаьа суна. Оцу кӀолдо дуьйна вайна моьтту и хӀоккхул дуьйна шорта и кӀолд тӀеоьцуш ца хилла. ХӀинца тахана цхьа мо эр ду, цхьа кубический метр дуьйна йолуш йолу оцан тӀе, оцу кӀолдана диъло долу дакъа, межар буй кӀолдана, диъло долу дакъа Ӏа тӀетоьхча, цо шен хила езаш йолу качал дӀа а оттайо цунна. ТӀаккха цхьа сиха бакъбала боллакх, сиха лацабала боллакх кир, цо сиха ца лацабалийта. Цо дуьйна 3 сахьт, хьуна дезехь 7 сахьт, хьуна дезехь 20 сахьт, хьуна дезехь 28 сахьт, хьуна дезехь кӀира а, бутт а ханна, ахь алсам тӀе мел туха и кӀолд. КӀолд. Ерриг кӀолд ахь тӀетоьхначул тӀаьхьа цхьана кӀирнах лаца ца луш лаьтта. И хӀунда оьшу? Вай дайшна хууш ма хилла, иш хилла-кх церан хьесап дуьйна. И царна оьшуш ду, хӀара тӀулг нийса бан беза, хьалабаккха беза, шен метте дӀанийсбан, шен дӀаотто безачу метте. Цунах хан ма йолу. ТӀаккха дӀо кечбина и боршам, оцу ор чу болуш болу и боршам лацабелча, тӀаккха цунах болх дӀа ца боьду. Цундела цара шен хила ма-еззара тухуш хилла и кӀолд. ТӀаккха кӀолдо деш дара етан шура а до. КӀолдо деш дара шура а до. Цунах кхо талла доьллачул тӀаьхьа, оцунах оьрсийн Ӏилман агӀор аьлча, казеин олуш ду-кх иза дуьйна. Казеиновый, иштта клей олу цунах, оцу казеинов хуьлу-кх цунах. Иза ду кхунах эггара коьрта, цо дуьйна и чӀагӀалла, тӀаккха кхунна тӀелатар, тӀаккха кхунна мелла а дуьйна и лаца ца луш, и латтар, дуккха а дуьйна кхунна оьшуш долу хӀума латтош яра и кӀолд ю. ТӀаккха оцу чуьра хьаоьций, оцу хи чуьра и песок дуьйна хьаоьций, и песок тӀетухуш хилла. ТӀаккха хӀинца егаръеш со воьлча, иш хӀинца ас схьаерш аьлла, егаръера. ТӀаккха окху гоьндахьа тахана кира боккхуш болу тӀулг. Цунах ата а отий, иштта жаржа санна жима а йой, и тӀетухуш хилла. ТӀаккха и дерриг а тӀетоьхначул тӀаьхьа, иш 10-15 вовшах кхийта ас. Тахана иш вовшах туха воьлча, цунна мах а хьалаболу. ТӀаккха цундела и мах хьалаболаделла, мелла а оцу цементца долу гергарло алсам ду. Со цементан хӀума ала гӀерташ вац, делахь а хӀара хила ма-еззара вай реставраци, цунна шен догӀуна бехкамаш бу шорта. Хила ма-еззара еш хилча, тӀаккха ас ма бохучу агӀор и йича, тӀаккха цунах вай пачхьалкхан реестр юкъе а гӀур ю, тӀаккха ЮНЕСКО реестр юкъе а йохуьйтур ю. Цунах мелла а догӀуна пайда сов хир бу. Шарахь а, ДегӀастахь а кира ца хилар бахьана долуш, цу агӀора белхьам тухуш хилла бошман юкъе. БӀов я гӀала юттучарна шаьш долччера боккхуш хилла тӀулг а, циггахь окуш хилла. Амма гуттар а лакхаьнца гӀов каро атта дац. Меттигерчу бахархошна доккха совгӀат хуьлуш хилла, вогӀуш волчу хьешо совгӀатана олий чхьар бахьаш, вордан тӀе а буьллий. Ткъа бошмех дерг аьлча, цкъа хьалха боршам боцуш буьллуш хилла тӀулг. Юха юккъе поппар буьллуш хилла. Юха чӀагӀаллин кегийре гӀамаран барамехь тӀулгаш дахка буьйлабелла. Дуккха а ю гӀишло йоттаран чӀагӀаллин компоненташ. ХӀинца вай бӀо итум кхалла, шара, вай догӀуна ДегӀастан цу агӀор дуйна хьадаьхкича вай, цигахьа гипс олуш ду, гипс. Ой, гипс догӀуна цу тӀехь беш хилла цара и боршам. ТӀаккха сима хьо сехьа ваьлча, оцу гипсани цхьа ангидрит олуш ду. Оцу ангидритцани беш хилла боршам. Оцу и хӀоллам догӀуна, и догӀуна асар, и йолчу цу юххе, цу гоьндахь цхьа километр кхин гена боьлхуш ца хилла, циггара хьабохьуш хилла. И тӀулг а бохьуш хилла, иштта и болчу метте гена боьлхуш ца хилла. Амма вай дӀо лекхе лаьмнашкахь тӀулг боцуш меттиг ю. И тӀулг боцуш меттиг хилча, генара хьакхехьа безаш хилла и тӀулг. Хьан вогӀуш волу хьаша да хьуна сту балош, хьуна уьстагӀ, хьуна кхидолу хӀума ду совгӀатана балош веча, иза лекха совгӀат лоруш ца хилла. И тӀулг бохьуш хилча, шийцани вордан тӀе а биллина, цо тӀулг бохьу-кх, иза доккха совгӀат лоруш хилла. ТӀаккха сехьа довлу вай, сехьа довлучу хенахьа каустический доломит олу цунна. Цигахьа и кира боккхуш болу тӀулг буй, цунна метта лелош хилла-кх иза. Цо кхин а чӀогӀа чӀагӀалло луш хилла. ТӀаккха вайна ма-гарри, хӀинца хӀара гӀишло 500, 600 вай догӀуна Ӏилманчаш буй, цара билгалдаьккхина оццул хан ю окхунна. 500, 600. ТӀаккха кхин а шира а ю. 1000 шо сов даьлла а ду. ХӀинца хӀара догӀуна юккъе боршам биллинарш буй, мелла а тӀаьхьа йина ю хӀорш. Мелла а тӀаьхьа йина ю. Хьалха цхьа а юккъе боршам боцуш, тӀулг тӀулг тӀе а буьллуш, нисъеш. Иштта еш хилла гӀаланаш, бӀовнаш ду. Цул тӀаьхьа юккъе поппар буьллуш, юккъе поппар буьллуш, иштта еш хилла. ТӀаккха юккъе баьлла бу кира. Вай лаьмнашкахь уггар хьалха йина йолу гӀишло Ӏилманчаша билгалъяьккхина хан 1, 2, 3 эзар шо ду аьлла ю. Тептаршкахь андийциклопический гӀишлош олу царах. ТӀулгийн бохал а, цуьнан базаллин барам а, иштта кхидӀа а. Цо гойту инженерни а, математикан а, физикан а хаарш долуш уьш хиллийла. Шаьш бехачу заманахь тайп-тайпана мехкашка дӀа а боьлхуш, цигара говза Ӏилма схьадахьаш хилла вайна. Окху вай лаьмнашкахь эггара хьалха йина йолу гӀишло, иштта вай хууш болчара Ӏилманчаша билгалъяьккхина хан 3000 ю, 2000 ю, 1000 ю. Цунах иштта жайнаш тӀехь дӀаяздина, андийциклопический олуш, андий гӀишлош олу царна. Цигахь тӀулгаш ду, мел догӀун аьлча, 2 метр, 3 метр деха ду, 1 метр шуьйра ду, 1 метр лекха ду, и тӀулг догӀуна 3 метр, 4 метр лекха хьалабоккхуш хилла. ТӀаккха хаарш ца хилча, дан йиш йолуш ма дац. Онда хаарш хилла. ТӀаккха хӀара кира Европе, Риме догӀуна цигахь, вай догӀуна, вай хӀара бӀовнаш ечу хенахь, цигахь цара лелош карабо. ТӀаккха цигара и хаарш дӀай-хьай, кхузара дӀакхоьхьуш хилла, цигара хьадохьуш хилла. ХӀинца ас юьйцуш йолу и пеш ю, иза и шира догӀуна Рим ю, цигахь вай санна пеш ю иза. Но цара оцу тӀера хьалаюттуш ю тӀулгех, хьалаютта. А вай догӀуна ор доккхий. Иза бен кхин башхалла йоцуша, цхьатерра ю ала мегар долуш ду. ТӀаккха дӀо Египет ду, Мисар, кхечохь ду, но дӀа а боьлхуш, Китай дӀа а боьлхуш, цигара ду Ӏилма хьадохьуш хилла. ТӀаккха кхузара дара ду дӀахьош хилла. Иштта вовшийн мазанаш а долуш, вовшийн ду хаарш царний ду дӀай-хьай, цунах пайда а оьцуш, йина кхарш. ГӀалин, бӀаьвнийн лакхенашкахь цӀуркко тӀулг карабо, иза хазалле буьллуш хилла. Цу тӀе цхьамзан стела хаьштиг кхеташ хилла. Горга стела хаьштиг оцу меттехула чу а йоьдий, машикуле олучу шкорехула арайолуш хилла. Иштта маьлхан кешнаш чу малх кхетийла а, географи йовзарца иза къилбехьа даьрзина дара а, шадерг чоте эца хууш говза хилла цу хенан пхьераш. Тахана а цара барам-бустам нийса лелабар бахьана долуш, хӀора шинца а лаьтташ ю. ХӀинца вайна гуш йолу дуьйна малх каш ду хӀара. Малх каш, кхин йолу дуьйна вай гӀаланаш а, бӀаьвнаш а, иштта вайна даккхий диттанаш ду кху гоьндахь. Оцу юххе жимма синтар дӀалета, тӀаккха цунах доккха дитт хуьлу, и бух буьйдий, оцу орам буй, цо ду масийтта дакъа ду юхайо. ГӀала а юхайо, бӀов а юхайо, тӀаккха хӀара маьлхан кешнаш иштта ду, царах дуккха а суна хууш ду, со жима волчу хенахь оцу мержа цигахьа, маьлхан кешнаш юххе охьадоьдуш и мержа хи ду, тӀаккха цу хенахь суна гина долу дукха маьлхан кешнаш оцу хино дӀадаьхьна карийра суна, и хи ду, цунна вай нагахь санна оцу хи царний болуш болу кхерамазалла ду, иза лар ца бахьа, цо дукха и маьлхан кешнаш ду, царна деш зий ду. Вайна гуш долу малх каша иза оцу бӀаьвна и лекхе тӀаьххьара йолу ду, 3 метр, 2 метр, ах метр, иштта и санна сурт утту-кх вайна. ТӀаккха иза бохург хӀун ду аьлча, и тӀаьххьара йолу гӀишлош ю вай цу хенахь еш хилла йолу. Царах ду хӀинца вайна гуш долу хӀара маьлхан каш. ТӀаккха эггара хьалха 1000 шо, 2000 шо, 3000 шо хьалха йина ю аьлла билгалъяьккхина ю вай бовш болу хӀинца юха а царах цӀе яккха лаьа суна церан, Берже аьлла цхьа француз хилла дуьххьал веана кху вай Кавказехь ду, кху Нохчийчохь хилла иза ду. ТӀаккха Шиблыкин волуш ву, Шиблыкин, тӀаккха Грабовский, Вертепов, юха окху тӀаьхьа ду совет Ӏедал заманахьа Мужухоев, тӀаккха Умаров Сиражди, тӀаккха хӀара Багаев Муса, тӀаккха Ахмадов Явус, дуккха а бу-кх уьш ду. Цара теллина а ду иза, иштта эггара шира дара иза, цхьа яккхий, баккхий чорханаш, даккхий тӀулгашах йина йолу, и циклопический олу царах, циклопический ду, асараш ду. Иш ю. Цул тӀаьхьа я йолийнарш чохь Ӏа гӀаланаш ю. ТӀаккха гӀаланаш ечу заманахь, иза вай 12-гӀа бӀаьша лорур ду вай, йолийна аьлла. Иштта хууш болчу Ӏилманаха билгалдаьккхина ду иза, и терах ду. Цул тӀаьхьа и бӀаьвнаш йолийна 18-гӀа бӀаьша тӀекхаччалц. Цундела вай муха алур ду? Эггара шира ерш а, тӀаккха цул тӀаьхьа йинарш а, тӀаккха хӀара ду вай тӀаьхьара заманахь ду, вай 18-гӀа ду бӀаьшарахь йинарш аьлла, иштта бен вайна ма-дарра ду, и терах билгалдаккхалур дац, цхьаннахь даккхалуш дац иза ду. ХӀинца вай хьалха а элира, иза цу чохь ду оцу боршам лелош ерш ду, иш тӀаьхьа йина ю, и гӀаланаш а, и бӀаьвнаш а. Оцу заманахь, оцу 12-гӀий, 18-гӀа бӀаьшерш юккъехьа, юккъера и шераш ду уьш, цу хенахьа вай Ӏад, тӀаккха тухуш болу пхьо, и хиллера герз ду. Йо, цул тӀаьхьа яккхий туьйпаш юккъе йойла, цул тӀаьхьа тхуна кхин герз юккъе даьлла. ТӀаккха хаттар кхоллало, маца церан эшар ду, лаха маца делла оцу бӀаьвнийн эшар, бӀаьвнийн эр ду вай, а гӀала-м цу чохь вай Сибрех диггалц нах Ӏийна гӀала чу. А бӀаьвнаша цу хенахь сацийна. Сацийна. ХӀунда сацийна? Но дукха болу ду, Ӏеламнаха а билгалдаьккхина ду иза. Делахь со царна тӀе тевжина а ву, вай мелла а оцу лохе агӀор, шерачу агӀор охьабовла маршо хилла, маршо нисъелла. Цул тӀаьхьа кхузахьа дукха нах, халкъ даьржина. Даьржинчул тӀаьхьа вай баккхийчу наха а олура, иштта цхьа 300 шо хьалха кхузара охьабевлла лаьмнашкара дукха нах. дукха тайпанаш охьадевлла шерачу метте. Цара шайн варраш дона лергаш а хедийна. Иштта и вий хуьйла вай кхуза юхадогӀур далахь аьлла бах цара. ЮхадогӀур далахь вий хуьйла аьлла. Варраш хуьйла вай кхуза юхадогӀур далахь бохург ду иза. Иштта аьлла охьабевлла. Охьабевлла цигахь маьрша а долу дела, цигахь Ӏен атта а долу дела. ТӀаккха оьшуш ма яц. И бӀовнаш оьшуш яц, тӀаккха кхин цигахь Ӏаш хилча, цигахь, кхузахь, тӀаккха и кхерам ца хуьлу, я мостагӀа тӀелатар кхерам ца хилча, мелла а дона шен Ӏен паргӀат йолчу метте Ӏаькха стаг. Вовшех хаам баран система дукха хьалха заманера схьайогӀуш ю. БухӀарчу бахархоша кхераман гӀайре ю йохуш олий, дохка деъча тас тухуш, буьйсанна цӀе латош, дийнахь кӀур боккхуш, оцу говза хиламийн мотт бовзуш хилла царна. БӀаьвнаш чохь хадаран рагӀ лоьруш, тахана санна малделла а доцуш, дукха жимчохь дуьйна Ӏаламан бохаман дуьхьало ян а Ӏамош, ламанан Ӏилма а довзуш, муьлххачу хийцамашна кийча адамаш хилла уьш. Цхьана хӀордан йисте вукху хӀордан тӀе кхаччалц йолу меттиг дукха Ӏаламате ю, дола дан цара куьйге оьцуш хилларг. Амма Ӏилманчаша кхин цкъа а тоьшалла дуьту вайна бӀаьвнаш уьш йоккха къоман культуран тӀаьхье хилар. ГӀала юй, гӀала. И бӀовнаш тоьаш йоцучу хенахь оцу гӀали тӀе хьалаеш хилла. БӀов ю иза. Бухахь гӀала хилла, цу тӀе бӀов хьалаюттуш хилла. ТӀаккха, ну, гӀала бӀов эр ду вай, бӀов гӀала эр ду вай. Цу чу бехаш хилла, Ӏаш хилла, тӀаккха и цунах дона, и шен дона, важа и болх дона, и лардеш, доза лардеш, тӀаккха кхидолу дона, мостагӀа дона, тӀе вогӀу, ца вогӀу ларвеш, тӀаккха шен ха деш болх хилла цунна коьрта бар. Церан дукха хилар, хӀинца маьлхан кешнаш мел дукха ду вай, тӀаккха мел дукха ду и юкъера дона доза къастош бина болу пенаш дона. Разная культура олуш йолу юкъа цхьацца гӀишлош дона. И гӀишлош ю. Иша хӀинца тахана, нагахь санна вай 10 000 сов ю аьлча, вай галдер доцуш, оццул дукха ю уьш дона. 10 000 сов ю аьлла, билгалъяьхна а ю уьш дона. ТӀаккха церан оцу къизвин хӀорд олу вай, Каспийский море дона. Цу тӀера дона, и Ӏаьржа хӀорд дона, Чёрное море, и кхаччалца оцу юкъехьа, и ас хьоьга бохуш йолу, и ерриг а дона, и 10 000 сов, и цу юкъе бӀовнаш ю, гӀаланаш ю. ТӀаккха и оцу Нарин-Кала олуш ду-кх цхьа йоккха дона гӀоп ю иза оцу Дагестанехь. Цигара дона, и доза къастош хьабогӀуш болу пе, сехьа дона, оха нохчийн дозанна тӀекхаьчча, тӀаккха бӀовнаш юлло. И бӀовнаш юлло, гӀаланаш юлло, тӀаккха Нохчийчохь иша инзар дукха ю. 3000, 5000 сов ю Нохчийчохь. ТӀаккха 1000, 5000 аьлла билгалйоккху хууш болчу Ӏилман наха окху ГӀалгӀайчохь. ТӀаккха цигарчул мелла кӀезиг ю хӀирийн махкахь. ТӀаккха кхидӀа дона гӀебартлой, Карачай, Черкес махка, иштта дӀа дона оцу дукха гена, хӀинца цунаха Великая сигнальная система аьлла, жайнашкахь билгалъяьккхина ю сигнальная система аьлла. Делахь и сигнальная система окху вай Нохчий-ГӀалгӀайчу аьлла ю аьлла билгалъяьккхина ю. Делахь оха беш болу талламна оцу шина хӀорда юккъе, къизвин хӀордий, дехьара и Ӏаьржа хӀордий, оцу шинна юккъе хилла-кх и сигнальная дона, и система дона. Иза цунна башхалла, цунна чӀогӀа хилар, цунна исбаьхьа хилар, тахана оцу исбаьхьа Китай, и пе буй, Великая Китайская стена, цуьнца дона йоста мегаш дона, оццул дона ю и сигнальная система кхузахь хилла йолу дона. ХӀунда ю? ХӀунда аьлча и хӀетта Ӏийна долу къаьмнаш, хӀинца церан тӀаьхье ю-кх вай, нохчий бу, суьйлий бу, гӀалгӀай бу, хӀирий бу, гӀебартлой бу, карачаев бу, черкеш бу. И ша барш цхьаьна, оцу цхьана системехь дона, Ӏийна бу уьш дона. Вовшийн тӀемаш беш ца хилла, вовшийн тӀелийча ца хилла, вовшийн дона цхьа а бохамаш беш ца хилла, вовшийн гӀо деш хилла, вовшийн накъосталла деш хилла. Нагахь санна цхьаннахь дона чӀебарлой цигахь чугӀерташ ду, мостагӀа валахь, тӀаккха и цхьа бӀов, оцу бӀовна тӀера важа бӀов гуш хилла. И бӀов вожа бӀовна гуш хилла. И бӀов вожа бӀовна гуш хилла. Иштта дӀа вовшийн гуш хилла, еррига а вовшийн, и бӀовнаш вовшийн гуш хилла. ТӀаккха нагахь санна цхьаннахь кхерам чубогӀуш хилча, оцу тӀе цара хьаллатош хилла, цӀе латош хилла. Ткъа цӀе латана йой, Ӏаьржа кӀур хуьйцуш хилла, цо цхьаъ, цхьа бала бу тӀебогӀуш олуш хилла. ТӀаккха кӀай кӀур хуьйцуш хилла, тӀаккха цхьа дика болх бу цхьаннахь. Цхьа дика болх бу хуьлуш. Иштта хилла, тӀаккха кхин болу иштта хаамаш хилла-кх цара вовшийн беш. ТӀаккха вай олу, делахь, догӀа догӀучу хенахь, дохк долчу хенахь хӀун деш хилла те цара? ЦӀа делахь лаьмнашкахьа малх кхетта денош алсам ду. Дукха ду. Малх кхетта денош ду. Нагахь санна кхоьллина хилча, дӀо бухе чохьа мелла а сирла хуьлу. И марханаш лекхе тӀехь хуьлу. ТӀаккха цундела и дохк деача, я дона догӀа деача, дохк оьцуча, цхьа а дона хьуна цу новкъарло йоцуша, и хаам дӀабохуьйтуш хилла, дӀалуш хилла. Хаддаза дозалла дан шорта къоман архитектуран эсаллин кхолламаш болу вайна новкъа догӀу ламанца талоран белхаш деш, тӀебасарш а хьаькхна, цӀераш язйина яйча. СадоьӀна а ца Ӏаш, цу юххе нехе оьла а йой, нах охьабовла. Уггар хьалха вай ваьшна дош хета деза къоман сийлалла. Эзар шерашкахь дахчийна схьаеана гӀишлонийн аьхкаш тӀебасарш хьеха оьшуш дац. Шех пайде ларйита дуккха а некъаш ду, цу тӀе и сирш ца хьаькхча а. Батаев Дениса дехар до эсаллин хӀолламаш тӀехь талоран белхаш сабар. Вай кегийрхошна, тӀаккха тӀекхуьуш долу чкъор, цаьрга кхайкхам бан лаьара суна кхуза иштта. Окху Ӏаламах пайда а эца, окху Ӏалам царний дона гергарло а лелош, кхузахь дона садаӀа а, бӀаьрг тоха а, марзо ийца хьалабогӀуш болчаьрга. ТӀаккха Делан дахь, иштта шаьш хьаладаьхкича, шаьш хӀума йиъча, я оцу асар дона, оцу бӀов, гӀала юххе дахча, цигахь цхьа яздеш дона, тӀулгаш тӀехь яздеш, цхьацца дона лелош долу цхьа талораш дона, охьакхуьйсуш йолу нехаш дона, боккъала и ма леладахьара. ТӀаккха и вай мохк бу, исбаьхьа мохк бу, Дала иштта хаза вайна белла а бу. ТӀаккха вай ларбан а беза, вай Ӏалам лардан деза, вай мохк ларбан беза, вай бӀовнаш ларъян еза, вай гӀаланаш ларъян еза, массо а дона, вай асараш дона, хӀолламаш дона, вай Ӏуналла а деш, вай лар ца йитча, иштта цхьаммо лар а йийр яц дона. Дала оцу тӀехь дона, ийман тӀехь лакхадохийла вай, Дала дона, Ӏаламца долчу гергарлонца а дона, лакхадохийла вай. ХӀокху тӀехь программан дакъа дӀадерзадо оха. Бакъдолуш хӀокху меттигехь лаьцна дийца дуккха а ду. ХӀора тӀулг бу кхузахь шен чохь дӀаяханчу хиламийн къайленаш къуьйлуш. Бийца мотт белахьара, кхара вайга дукха хӀума далор дара. Цунна тӀедоьгӀна, вайга схьакхаьчна долу хӀара дай эс талла а, шайн Ӏилманца цуьнан мах хадо а, схьакхачадан а вайна шорта Ӏилманчаш беза, тайп-тайпана агӀонашкахь къахьоьгуш болу. Дала мукъалахь, тӀейогӀу йолу заман чохь кхин а дукха хӀара дай ларш шуна дӀайовзийта нийят оха а до-кх.